Бәле халма. Хыңлы сәнгать тырыш, түземлеләрде генә үдитә. Шулай бит дуслар. Барыгызга сәлам. Симәрде башлайбыз. Яшь рәссамдар, хыңлы сәнгать дөньяһына сәяхәткә әзерһегезме? Улайһа киттек. Тукта, бүгенге Симәрдә нинди сер асабыз Симәкәй? Тире, күн хакында. Дөресрәге, бизәү кулланма сәнгате тураһында. Уф, башты катыраһың инде. Юкка катмаһын башың. Тирең катып та өлгермәс. Хәзер аңлатам барыһын. Так. Һава. Бу нинди һавыт Симәкәй? Һава. Калай кызык кына һава. Һава күндән эшләнгән кымыз һавыты. Ат тиреһеннән эшләнә. Карап торуга бәләкәй генә булһа ла, уга 12 күнәк кымыз һыя. Эшләнеше бик катмарлы. Күп осталык таләп иткәнгә, был һавыт әкренләп кулланыштан югалган. Хәзер уны музейда гына, Һәм Симәрдә генә күрергә була. калай дөрес әйттең, башкортларның күндән эшләнгән әйберләре нык кадерле. Бизәү кулланма сәнгатенең иң югары өлгеләре булып һаналалар. Ә беләһеңме, Арыслан, халкыбыз күндән ниндәй генә әйберләр эшләмәгән? Кием-халым, аяк киемдәре, һавыт-һаба, ат иярләү өчен төрле югән, камсы, иярдәр дә күндән булган. Вәт, Күсмә тормыш белән яшәгәнгә шулаймы? тап шулай. Бер яйлаудан икесенә күсеп биргән халык өчен күн һавыттар, күн әйберләр нык уңайлы булган. Ул ярылмаган да, йыртылмаган да, ныклы ла булган. Вәт шулай, Арыслан. Йылкысылык белән шөгыльләнгән халыкты йылкымалы туендырган да, киендергән дә. Коралландырган да. Дөрес. Ук һавагы, ян кереше, һунар итү өчен төрле корамалдары ла күндән булган. Тормыш көнкүреш әйберләрен, бар осталыгын, күңелен халып эшләгән безнең халык. Шуга ла улар игътибарга лаек. Ә әлеге мәлдә күн осталары бармы Симәкәй? Бизәү кулланма сәнгатенең был төре бик күптәрне кызыксындыра. Рәссамдар, кул осталары күнгә яңа һулыш бирә хәзер. Оста таптыңмы һуң? Хәзер күрерһең, елле генә эшкә өйрәтәм үзеңде. Яшь рәссамдар, игътибар. Симәрдә Яшыкта Диния Хәмитова. Сәлам, дуслар. Ул һезне күндән беләзек эшләргә өйрәтә. Беләзек эшләргә мин кызыккаймыни. Белгең килһә, элек күн осталары ир-егетләр булган. Шулаймы, Диния? Дөрес, Симәкәй. Күндән төрле әйберләр эшләү ир-егеттәр шөгыле булган. Ат коралмалдары эшләү, аяк киемдәре тегү бик катмарлы эш булган. Тирене тик ир-егеттәр генә эшкәртә алган. Уның өчен көч тә, таҫыллык та кәрәк булган бит, Арыслан. Әле еңелме? Шуңа кыздар эше һаналамы? Нимә бәйләнәһең? Эшкә тотын. Тиҙерәк. Арыслан, яшь рәссамдар, бүген бит күндән беләзек эшләргә өйрәнәбез. Һин миңә ярдәм итәһеңме, Арыслан? Әйе, Диния апай, ә күндә үҙең эшкәрттеңме? Юк, төрле туҡыма магазиндарында һатыла бит. Шунан һатып алам. Төрле иҫке күн әйберләрҙе һүтәм. Һин күндән беләзек кенә эшләй алаһыңмы? Юк, күндән мин төрле нәмәләр эшләй беләм. Ләкин бүген беҙ беләзек эшләйбеҙ. Эште нимәнән башлайбыҙ, Диния апай? Тәүҙә овал формаһын һыҙып алабыҙ. Унан ҡырҡабыҙ. Яраймы мин китәм? Әйе. Күнде кисеү ауыр икән. Әйе, рәхәттән түгел. Булды, Арыслан. Молодец. Хәҙер икенсе яғын. Әйҙә һыҙып алайыҡ. Күренмәй бит, батырың ҡырапһыҙ. Быныһын үҙем генә киҫеп алайым. Хәҙер йәбештерәбеҙме? Әйе. Ошо бауҙарҙы араһында ҡалдырыр кәрәк. Елем һылайбыҙ тәүҙә. Унан ошо бауҙарҙы араһында ҡалдырабыҙ. Тотоп тор әле. Икенсе ҡатын өҫтөнә һалабыҙ. Хәҙер ошондағы һымаҡ итеп, ситенә таҫма йәбештерәбеҙ. Елем һөртәбеҙ тәүҙә. Артығын ҡырҡып ташлар кәрәк. Ниндәй битәк эшләйбеҙ? Әйҙә, Симәр тип яҙайыҡ.
Нөктәләр белән С хәрефен яҙабыҙ. Һин эшләп ҡарайһыңмы? Әйҙә. Арыҫлан, тырышып яҙ. Хәҙер М хәрефен яҙам да һиңә бирәм. Әйҙә эргәһенә билеттәр эшләйек. Әйҙә. Ҡусҡар орнаментын төшөрәбеҙ. Ҡусҡар орнаменты башҡорттарҙың йылҡысылыҡ менән шөғөлләнеүен белдерә. Булды. Ҡулыңа тығып ҡарайыҡ әле. Булды. Китте маҡтанып. Килешә, ныҡ шәп беләҙек килеп сыҡты. Күрҙеңме? Ҡыҙҙар эше тигәйнең, бына тигән беләҙек эшләп алдың. Диния апай, башҡа беләҙектәрҙе ниндәй ысул менән эшләйһегеҙ? Быныһын сәс үргән һымаҡ үрәбеҙ. Электән ошондай осол менән ҡамсы үргәндәр. Ә быныһы? Һигеҙ һанын тәүҙә эшләйһеңде, 2-гә бөкләйһең. Шунан араһынан үткәрәһең. Ә быныһын күнде көйҙөрөп, биҙәктәр эшләйбеҙ. Шунан йыйып, сәскә эшләйбеҙ. Ә быныһы иң ҡатмарлыһы. Тәүҙә буй-буй итеп һыҙыҡтар һыҙаһың да, шунан икенсе төҫлө ҡунда алып, араһынан үткәрәһең. Һуңынан ошондай беләҙек килеп сыға. Ә быныһы тик ҡыҙҙар өсөн генә. Сәскә йәки билбау итеп ҡуйып була. Матур ғына. Мин быны көйҙөрөү осоло менән эшләнем. Таждары аҫҡа ҡарап торған өсөн. Йәш рәссамдар, күрҙегеҙме? Студиялар бер генә оҫта ине, ә хәҙер 2 булып киттеләр. Һеҙ ҙә күн серенә төшөнһәгеҙ, оҫталар тағы ла артыр. Күн менән эшләү миңә лә оҡшаны. Ҡыҙҙар эше дип танау Сейәнең оҫталығың артты, исмаһам. Рәхмәт, Диния. Һинең эштәреңде күргәҙмәләрҙә күрербеҙ дип ышанабыҙ. Рәхмәт, Диния апай. Йәш рәссамдар, һеҙ ҙә ҡурҡмағыҙ, эшләп ҡарағыҙ күндән. Тағы ла бер осрашырбыҙ, йәме? Хуш, Сәмәкәй, хуш, Арыҫлан. Мольберт урынында, Сәмәкәй. Тарих һөйләргә әҙер. Тәк. Биҙәү ҡулланма сәнғәтенең сирҙәрен аса Мольберт. Тыңлағыҙ. Йәш рәссамдар, иғтибар, Мольберттағы тарих. Тәк. Ә нишләп ул миңә ағас һауыттар күрһәтәһең әле? Аңланым. Улар да биҙәү ҡулланма сәнғәтенең бер төрө лә баһа. Ағас һауыттарҙың оҫтаһы кем икән? Илисаға Ямалетдинов. Ағас сыһырлап эшләүсе иң билдәле оҫталарҙың береһе ул. Бар ғүмерен яратҡан эшенә бағышлай Илисағай. Ағастан эшләнгән иң тәүге эштәрен Биск художество фабрикаһында башлай. Бал тәпәне тотҡан айыу. Был ағас һауыт һәр кемдең өйөндә бар. Ә уны кем эшләгәнен белә инегеҙме? Илисаға Ямалетдинов, әлбиттә. Шундай шәп эш өсөн уға алтын медаль биргәндәр хатта. Башҡорттарҙың көн күрешен сағылдырған башҡа ағас һауыттар да эшләй оҫта. Бишбармаҡ, ҡымыҙ һауыттары, туҫтаҡтар, ижауҙар. Ә уларҙағы семәр биҙәктәрҙе халҡының көн күрешен белгән кеше генә шундай оҫта итеп эшләй алалыр моғайын. Башҡорттарҙың биҙәкһе бер әйбер лә булмаған. Шул уҡ күнде генә алайыҡ. Күн әйберҙәрен биҙәкләүҙә төрлө алымдар ҡулланылған. Ырып һырлау, өтөп һырлау, ҡайып сигеү һәм ҡорама биҙәк һалыу алымдары ҡулланған оҫталар. Күнгә баҫып һәм киҫеп төшөрөлгән биҙәктәр менән күн ҡалҡандар, ҡалъяндар, һунар мухталары, аттың ызбырыйҙары биҙәлгән булған. Күндән төрлө әйберҙәр эшләү онотолған, әлбиттә. Уның яңынан тергеҙелеренә мин ышанам. Өмөтһеҙ ҙә йәш рәссамдар. Ҡалайғыҙыҡ, күндән нимә генә эшләмәйҙәр. Сибәрҙе ҡарағас, йәш рәссамдар ҙа күндән эшләнгән әйберҙәр ебәрер дип ышанам. Башта буяуҙар алышы бәйгеһен тамамлайыҡ. Аҙаҡ күнгә күсербеҙ. Килешәм. Шулай итеп, буяуҙар алышы бәйгеһенә килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Арыҫлан? Был юлы һүрәттәр бик аз, 20-гә лә тулмай. Нисек тулмай? Ҡайҙа булған? Ҡайҙа ҡуйҙың? Ебәрмәгәндәр, бәлки өлгөрмәгәндәрҙер. Туҡтале, хәҙер ҡарайым. Тәк. Иң тәүҙә Тамыр сайтына килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Аҡъярҙан килгән һүрәттәр. Был кемдең портреты? Яңылыш килеп эләккән тиһәм. 19-нсы быуатта йәшәгән ҡатын-ҡыҙ портреты. Акварель менән эшләнгән. Ил һаҡсыһының портреты. Пластилиндан эшләнгән. Бик үҙенсәлекле эш. Миңә оҡшаны. Гуаш һүрәт. Ҡыҙыу алыш мәлен һүрәтләгән Камила. Бик үҙенсәлекле композиция ҡорған ул. Бигерәк тә һалдаттарҙы килештереп эшләгән.
Кыю гусар дип атала бу композиция. Гуаш менән эшләнгән яттыш кына портрет килеп сыккан минеңсән. Гусардар офицер алдында рапорт тота. Разведка мәгълүматларын җиткерәләрдер мөгаен. Тагыла бер портрет. Яшьләсәндә шул заманда яшәгән хатын-кызның портретларын эшләгән. Гуаш хүрәт, ил хакчылары, кыю гусардар хүрәтләнгән. Төстәр ягынан да, композицион яктан да бик кызыклы хүрәт. Так. Хәзер Асим Дәүләткилдиев исемендәге Республика Һынлы сәнгать гимназия-интернатының яшь рәссамнары ебәргән хүрәттәр. Рәсем телен яхшы белә улар. Ана бит яттыш кына хүрәттәр эшләгәннәр. Әбиялил районы Хамид авылында яшәүче бер туган Абдуллиндар бер юлы 5 хүрәт ебәргән. Бу хүрәт һугыш еланында дип атала, акварель менән эшләнгән. Бу хүрәттә Янтура батыр хүрәтләнгән. Хәтәр генә килештереп эшләгән. Француз менән башкорт алышы. Бик үзенчәлекле эш. Алыштанмы, атыштанмы дип атала бу композиция. Бу хүрәттә француз һавайлылыгы менән башкорт яугирлары хүрәтләнгән. Һәм тагыла 4 яшьлек Ядгөлдең хүрәте. Башкорт яугирлары дип атала ул. Төсле каләм менән эшләнгән. Игътибар. Хәзер Баймак каласының яшь рәссамнары нәсират. Лина гравюра, Мәскәү урамнары. Ат җитәкләп китеп барган густар хүрәтләнгән. Нык сагу үзенчәлекле эш. График хүрәт, туш һәм каурый менән эшләнгән. Хушлашу мәле хүрәтләнгән. Әрме хезмәтенә бигрәк тә яуга ир-егетне озату лайһай кыендыр ул. График хүрәт, төсле ак бур менән эшләнгән. Алгы планда һавалы густар, арттарак башкорт яугире хүрәтләнгән. Сагу төстәр кулланган яшьләсән, яттыш кына эш килеп сыккан. Град таш, яу алдынан дип атала бу композиция. Бик үзенчәлекле эш. Миңа охшаны. Һавайлы густар, төсле ак бур менән эшләнгән. Атты бигрәк килештереп эшләгән яшьләсән, хәрәкәт халынгас, йәнле хүрәт килеп сыккан. Яшь рәссамдар, һезнең эшләрне 5 кеше баһалаячак. Арыслан менән мин ярдәм гына итәсәкбез. Жюри рәисе Симәрнең күптәнге дусы Әмир агай Мәзитов. Безнең яшь дусларыбыз Асим Дәүләткилдиев исемендәге Республика Һынлы сәнгать гимназия-интернатының яшь рәссамнары. Тамырның рәссамы Альбина апай Шәһриддинова. Билдәле рәссам Ялил Сөләймәнов. Шулай итеп, жюри менән таныштырдык. Киләһе сәмәрдә уларның фикерен, баһасын ишетерһегез. Буяулар алышы кызу буласак. Иң шәп эш хуҗаларын бүләк көтә. Вәт, Хәзер хикмәтле мәл йетте. һинең сәгатең хукта, Арыслан. Я, Арыслан, бүгенге сәмәрдә нимәләр белдең, һиләле? Көнкүреш әйберләрен матур итеп эшләү биздә кулланма сәнгате була. Халкыбыз һынлы сәнгатьнең был төрен нык үз-иткән. Күндән һава, мортай, туйхык тигән һавыт-һавалар эшләгән. Тагыла һунар әйберләре, үз һәм аяк киемнәре теккән. Итте, әдәп аңлагансың. Кайтам буламы? Әлбиттә, тик хушлашырга онытма. Хушыгыз! Хушыгыз!